Water. Av. Aw. Bread. Nan. Nan. Food. Xwarin. Xorak. Wine. Şerab. Şerab. Egg. Hêk. Hêlke. Dessert. Şîranî. Şîrînî. Milk. Şîr. Şîr. Rice. Birinc. Birinc. Soup. Şorbe. Şorba. What do we call this? Leave a comment.